Awle, zumtu nu le pa, u le nau, hmaisa bik ah a rian kan ṭuan Jesuh Khrih hmingin cibai kan lo buk a si. Tunah hin Evan Faka kom theinak caan ṭha ka nei hi ka lungawi zet i, ziangahtile tunlai ah ka thinlung ah theihfiang cak zetmi ka nei i, ziangha ti cun Sabbath thuhla hi a si. Cucu hei Sia Fak te inn ah lengin caan in pe thei kei maw ka ti i, hei an in caan in pe thei i, a parah tampi lungawinak ka nei. Cu lawng si loin hiti vek caan ṭha damnak te le caan ṭha in petu a hmaisa in kan Pathian a hming thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Awle, tuni ka rel vek khan kan Bible ah nan lamzin ruat hnik uh in ti vekin ka lamzin kan ruat i, cucu kan ruat in kanni tam sawn in a thawhsal ni Sunday kan ul lai ah hei kan Sia Faka te cun Sabbath ni an ul i, hihi theih ka cak zetmi a si i, cucu hei kan in sut hngal men ding i, anih hi Pathian rianṭuantu, Pathian in a hmang em em mai, America, Canada le kanni Chinmi pawl umnak hmun hrang hrangah Pathian rianṭuan in caan a hmang i, caan ṭha in pe hi a parah tampi ka lungawi. Awle, suhnak ah ka lo sut hngal men ding i, ziang ruangah so kanni a tam sawn in Sunday a thawhsal ni kan ul lai ah Sabbath ni nan ulnak san ti kha hmaisa bikin in an sim ni. Ale, ka lungawi zet. Bible ihsin pakhat te, pakhat te in kan zoh tlang ding i, hmaisa in hiti vek i caan ṭha, caan sunlawi in pe siangtu kan Bawipa, kan Pathian a hming thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Thlirtu, ngaitu nan zate nan kut ka lo kai a si. Awle, tu thu in sutnak kha ziangha kha? Ziang ruangah ha kanni mi tam sawn in Sunday ni a thawhsal ni kan ul lai ah nanni hin Sabbath ni nan ulnak san? Aw, si e, hihi sutnak tampi um ṭheu i, thil dang si lo i, Bible i ni sarih ni a timi kha a si i, cucu Semtirnak tumpi 2 fate 2 ihsin 3 ah khan kan hmu thei i, siar ding aw. Ni ruk sungah Pathian in a hnaṭuan cu a ṭheh i, ni sarih ni ah a hnaṭuan ihsin a cawl. A hnaṭuanmi a ṭheh i, a ni sarihnak ah a cawlh ruangah Pathian in cuih ni cu thluasuah a pek i, ni sunlawi ah a canter, a ti. Hi Semtirnak a tumpi 2 i kan hmuh vekin, Bawipa in leilung, lei le van kan timi a sersiam ṭheh hnuah khan, ni sarih ni hi thluasuah a pek i, minung milai hrangah a tuahmi a si ruangah, keini Seven Day pawl hin Eden mual i minung hrang i a pekmi Sabbath ni sarih ni kha, khami thu ruangah khan Sabbath ni kan ulmi cu si ti kha a tawiten ka lo sang duh i, tin khanah khan malte betmi ka duhmi cu Eden hmuan ah hin thluasuah phun thum kan hmu thei. A pakhatnak ah cun ransa pawl thluasuah a pek. Tuni tiang kan arva, kan ṭilva pawl thluasuah an dong lai. Ziang ruangah Eden hmuan ah Bawi Jesuh in thluasuahnak a pekmi kha si tlat. Cu lawng si lo, nupa i thluasuahnak tla kha kan hmu leh thei. Evi Adam hnenah khan thluasuahnak ropi zet mai, fanau malsawm kan timi kha a pekmi kha si. Tuni tiang nupa ah hin thluasuah kan co lai. Cucu ril rah fanau kan timi, khami kha Eden mual i thluasuah a pahnihnak a si i, a pathumnak ah cun tui kan rel zo vekin ni sarihnak ni kha thluasuah a pek i, amah rori khal a cawl ve a si ti kha Bible in zirh dan a si i, curuangah keini in Sabbath ni kan ulnak san hi thil dang si loin, Bible in ni sarih ni a timi, Amah kan Bawipa kan Pathian in a ul dingmi minung reh a tuahmi kha a si ruangah tuni tiang Sabbath ni kan ulnak san cu si. Ka lungawi nasa. Ka ni sarih ni cu Pathian in thluasuah pek a si ti kha fiang tein na rel i lungawi um i, hmansehla kan ti le kei, Eden hmuan i ni sarih ni a timi hi tun kan ni Sunday ni, colh ni kan hmanmi hi a si lo saw. Ziangahtile tlawngkai ni khat ni hnih sin kan siar cun, tuni Sunday ni ciah hi a ni sarihnak a si. Hihi Pathian in thluasuah pek ni a si sawn lo saw. A lungawi um le. Si e, tui kan ni siar dan ahcun tlawngkai ni khat ihsin kan siar i ti. Tlawngkai ni khat ni hnih kan siar ahcun Sabbath ni kan ti hi ni ruk ni a si. Sunday ni a thawhsalnak ni hi ni sarih ni ah a cang ta i, cucu Bible kan zoh lo ahcun tlawngkai ni khat ihsin kan zoh ah, kan siar ahcun Sunday ni ni sarih ni ciah a si. Hmansehla Bible hi zumtu cun ke kan karnak ding, ziangkim, ziangkim tlun i thuneitu ti sehla maw? A si ruangah Bible in ni a siar danmi kha tu i kan siar dingmi le kan zoh dingmi cu si i. Bible in ziangtin ha ni a siar dan, keini Laimi pawl in tlawngkai ni khat ni kan siarmi hi Bible siar dan a si ve maw ti kha Bible sin kan zoh phot ding aw. Marka tumpi 16 a fate 9, 2 ah tla khan kan hmu thei. Hmaisan siar mai sehla ti fiang ding. Tu ah a ti, zarhkhat ih ni hmaisa bik zingpit te ih Jesuh a thawhsal tikah Mari Magdalene in a sung ihsin khawsia pasarih a rak dawisuah sakmi nu hnenah a lang hmaisa bik a ti. Hihi Timote Sulemang ih Bible nganmi kha si i. Cun King James ah tla ti thawhthawn a ngan i. Cucu Mizo ah tla si thotho, Mirang ah tla si thotho. Jesuh a thawhsalnak ni kha tui kan siar ṭheh ve, kan siar ṭheh ve cia khan zarhkhat ih ni hmaisa bik a ti. Hmansehla hlan ih Bible kan neih hmaisa ka ahcun khati khan a ngan lo i, zarhpi ni ti khan a ngan mai kha kan buainak ṭheu a si. Hmanseh tui Bible ih King James tui a suak tharmi le Timote Sulemang ih a nganmi tla ah khan fiang takin kan hmu thei i, Mirang ah tla, Kawl ah tla, hnam dang kan ti ih Bible ah tla hiti vek thotho in an ngan i, cucu Bible ih ngan dan cu si. Zarhkhat ih ni hmaisa bik a ti a hmaan a si. Cui zarhkhat ih ni hmaisa bik cu a thawhsalnak ni kha a si. Cu, tu a tla nang tla na rel ih a thawhsalnak ni kan ul na ti ti. Cu, a thawhsalnak ni cu Sunday ni ti kha Bible fiang takin in relsak i. Cu, a thawhsalnak ni cu zarhkhat ih ni hmaisa bik a si ahcun, a thawhsalnak ni cu ni hmaisa bik a si ahcun, Sunday ni kha ni khat. Keini tlawngkai ni khat kan ti kha ni hnih a cang ciah. Cucu Bible in zir dan a si. Tlawngkai ni hnih kan ti kha Bible ahcun ni thum. Tlawngkai ni li kan ti kha Bible ahcun ni li. Tlawngkai ni li kan ti kha Bible ahcun ni nga a cang. Cu. Tlawngkai ni ruk kan timi kha Bible zir dan cun ni sarih, Sabbath ni, Eden hmuan ih leilung a sersiam ih ni sarih ni ciah ciah kha a si ta. Cucu Mate a tumpi 28 ah tla kan hmu thei, Luka ah tla kan hmu thei, Johan ah tla kan hmu thei. Aw, Bible ih Sunday ni ti kan hmuhmi cu a thawhsalnak ni, zarhkhat ih ni hmaisa bik ti khan Bible in zir dan a si i. Cucu tihin calendar kan zoh ah tla a hman rori. Sunday ni kha ni khat ni ah hlanlai ihsin an fehpi dan kha si. Tu ahcun hrekkhat Monday ni kha ni khat ah tla a ret khan um nain, hmanseh tu a tlangpi in Sunday ni ni khat ni a thotho kan hmang lai. Cucu Mirang Bible kha Mirang ṭong thiam lo bik sihmansehla malte zoh ta sehla ti. Khanah khan tihin a ti. Mirang ahcun kan zoh ding ih, aw, tui kan a zuk ih kan hmuh vekin, "The first day of the week," a ti cu. The first cu ni hmaisa bik ti nai cu maw? Cu. Zarhkhat ih ni hmaisa bik a ti. Mirang ah tla a fiang zet. Curuangah Tui Sunday ni a thawhsalnak ni kan timi cu Bible in zarhkhat ih ni hmaisa bik ni khat ni a ti a si. Curuangah zarhkhat ih ni hmaisa bik Sunday ni a si ahcun a thawhsal ni cu Sabbath ni kan timi, tlawngkai ni ruk kan ti ni sarih ni cia a si. Cu lawng a si lo, hei malte pakhat ka bet leh ding aw. Sunday ni kan ti ni khat ni a si i, cucu Roman Catholic pawl colh ni maw? Kha a si i. Monday ni kan timi tla hi maw a mak zet. Greek pawl ih colh ni a si. Zarhkhat ih ni sarih pumpuluk hi colh ni a si thluh. Tuesday ni kan ti, tlawngkai ni hnih kan timi kha Persia colh ni si leh lala. Tlawngkai ni thum kan timi tla hi Assyria colh ni si leh lala hi. Tlawngkai ni li kan ti tla hi Aigupta colh ni. Tlawngkai ni nga kan ti hi Muslim pawl colh ni. Tlawngkai ni ruk Bible ni sarih ni a timi hi Pathian colh ni kha a si. Hihi Judah colh ni tla si lo, Israel miphun colh ni tla si cuang lo. Seven Day pawl colh ni si cuang lo. Pathian colh ni, Bible colh ni a si. Cucu kan rel duh cu si, ka rel duh si. A lungawi um a fiang hle mai, Jesuh thawhsal ni cu zarhkhat sung ih ni hmaisa bik a si cun pasarihnak kha cu a hmaisa bik a si lo phot ih cu ruangah siar ṭannak ding kha rak si ti kha khatawk ah khan a fiang khawp mai, ka lungawi nasa. Dang ka lo sut leh ding ih a si le, zumtu hmaisa pawl, Abraham kan ti pawl khan, pawl te khan Sabbath ni hi an rak ul ve rere maw ti kha in sim leh thei kei maw? Si mi, hemi thu hi mi tampi kan buainak kha si. Bible siar sehla a fiang ding ti. Bible in tihin a ngan ih Semtirnak tumpi 26 a fate 5 ah khan zoh sehla a ti. Ziangruangah tile, a ti. Abraham in ka thu a lung ih ka thucah siseh, ka thupek pawl siseh, ka sakhua daan pawl siseh, ka daan pawl siseh, a thlun a si, tiah a ti. Israel minung pian hlanah Abraham khan fapa a nei. Zo ha? Isak. Isak khan fapa a nei le zo ha? Jakob, Israel kan timi kha si. Israel hnam pian hlanah khan Abraham le pawl khan Pathian minung milai rengreng khan ti sehla maw? Pathian minung pawl, zumtu pawl khan Pathian daan kha an thlun tlat si cu. Pathian daan ah khan Sabbath ni kha a palinak ah a um. Curuangah hlanlai zumtu pawl khan an ul ti kha fiang ten Bible in in zirh. Cucu Eden muan a pek zomi kha a si. Sabbath ni kha. Cucu Abraham le pawl tla khan an ul ti kha khanah kan fiang zetin hmuh theimi a si. A lungkim mai maw? Lungkim mai. Abraham in ka daan thlun a ti cun Sabbath ni kha cu a rak tel rori cu a rak si i. Cu lawng a si lo, Israel mi pawl hnenah tla khan Bawipa in Sabbath ni kha ṭha te ih an ul dan ding pawl kha Sinai tlang ah khan a pe lai cu. Zoh ding. Tin Suahlannak tumpi 20 a fate 8, 10 ah kan hmu thei. Sabbath ni thiang tein nan ul pei. Ni ruk sungah nan hna hmuahhmuah nan ṭuan pei. Ni sarih ni cu Sabbath ni a si ih Bawipa nan Pathian hrangah a si. Cuih ni ah cuih hna nan ṭuan lo pei. Nanmah siseh, nan fate pawl siseh, nan sal pawl, nan kilva pawl le nan khuasung ih a ra ummi miphun dang pawl khal siseh, hna an ṭuan lo pei, a ti. Ni ruk sung Bawipa in van le leilung tipi le a sung ih a ummi hmuahhmuah a tuah ih a ni sarih ni ah a cawl. Curuangah Bawipa in Sabbath cu a thluasuah ih amah ih hrangah a thianter a si, a ti. Israel mi pawl hrangah tla khan tui kan siar vekin Bawipa in leilung le van ih thil pawl hmuahhmuah a sersiam ṭheh hnu ih ni sarih ni a ul vek khan a ser Israel mi pawl hrangah tla khan ul ding a si zia kha khanah khan fiang zetin kan hmu thei. hnaṭuan kha a siang lo a si. Hi ni sarih ni Sabbath ni ahcun thluasuah a pek ih a thiangter, a thiangter tiin Bible in in zirh ih, cu lawng a si lo. Aw, Profet Isaiah bung 50, a tumpi 58 a fate 12 ahcun, a siat ṭhehmi le hnawmpen ih a cang zomi cu nan minung pawl in a hramhlun parah an saksal ding a si, a ti. Hlanlai zumtu pawl kha an ul lawng tla si lo, an tuah ṭha cingcing. A caan le hlanlai zumtu pawl khan an buar ve cu, an palcak ve ṭheu. Curuangah Profet Isaiah kan timi cun tihin a rel ih a ngan ih, ziangah a khiak ciami, remsal dingmi inn cu kan ti ahcun, tihin fate 13, fate 14 ah kan hmu thei. Bawipa in Sabbath ni cu ni zarh ah nan tuah ih, nangmah ih duhnak hawl ni ah nan hmang lo ih, a ti. Cuih ni ah khual tlawng loin, hnaṭuan loin le duhdah ih ṭong loin um tahratin hi ka ni cu nan thianghlimter ih nan sunlawih a si ahcun, a ti. Keimah ih rennak ih sung ihsin a suakmi lung nan co ding, leilung pumpuluk ah upatmi ah ka lo tuah ding, nan pu Jakob hnenih ka pekmi ram cu lungawi aipuang zetin nan luah ding, Bawipa keimah in ka sim zo a si, tiah a ti. Cu tuih kan siar zo vekin, hlanlai minung pawl in an thlun lawng tla si lo, an ul lawng tla si lo, an tuah ṭha. Profet Isaiah phei cun a siat zomi, a khiat ṭheh zomi kha Bawipa in tuah ṭhasal dingin in fial a si, a ti top mai si cu. Cu hlanlai zumtu pawl, profet le pawl khan Pathian thukham, Pathian Sabbath ni pawl kha an ul ih, an thlun ih, an tuah ṭha a si ti kha san thei tawk si mai sehla ti kan ahcun. Ka fiang khawp mai, zumtu hmaisa pawl khal in, Abraham te kan ti khal in an rak ul reng mai ti kha, le Israel pawl le zumtu hmaisa hmuahhmuah in an rak ul ti kha fiang zetin in sim ih ka lungawi khawp mai. A si le ziang ruangah kanni pawl hin cuti ih Bible in a ngan nain Sunday a thawhsal ni hi kan ulnak san, Sabbath ul lo ih khati Sunday ul hi mi tam sawn le kan rak si, ziang ruangah kan ulnak san theih cak um tlat mai. A va lungawi um em, he kha mi suhnak kha si hi mi tampi kan buainak a si. Ziang ruangah nanni Seven Day pawl hi Sabbath nan ul, keini hi ziang ruangah Sunday kan ulnak san ti hi buainak cu si. A umdan cu kan piangthar lo ruangah tla si cuang lo, kan sual ruangah tla si cuang lo. San lonak san hi a san a um. Tihin Bible in a ngan ih, Bible cun Ezekiel bung 22 fate 28, sorry. Bible cun Ezekiel bung 22 fate 26 ahcun a ngan ih, ka siar ding aw. A puithiam pawl in ka daan an buar ih, thil thiang le thil borhbah an thleidang lo. A thiang lo le a thiangmi thleidannak khal an lanter lo. Cule ka Sabbath pawl ihsin an mit an thup ih, a ti. An lakah borhbahter in ka um, a ti. Cu fiang zetin kan hmu thei. Zumtu kan Chinmi, kan Laimi pawl ih kan sual ruangah si lo, kan piangthar lo ruangah tla si cuang lo, Thiang Thlarau in pawl lo ruangah tla si cuang lo. Tui kan zoh vekin, kan siar zo vekin, kan puithiam le pawl in thil thiangmi le thiang lomi kha in zirh nawn lo a ti. Cu lawng si lo, ka Sabbath pawl tla an zirh nawn lo ih an mit an thup a ti. Kan puithiam le kan sia le pawl in in zirh lo ruangah a si. In zirh sehla cun maw kan thlun tuk ding. Si tuk. Cucu in suhnak mi khun kha Bible in a phi dan cu si. Kan sual ruangah si lo, ka rel sal le ding. Kan piangthar lo ruangah a si lo. Kan puithiam le kan sia le pawl in Bible mi a ummi ti cu an thei. An thei tuk. Hmansehla in zirh lo ruangah nang le kei in Sabbath ni, ni sarih ni kha kan ul lonak san a si. A si ngai a. Kan nauhak ihsin thawhsal ni hi colh ni ti zel kha in rak zir ruangah a rak si cu a va lungawi um ve aw. Cu lawng a si lo. Aw, malte aw. Cu lawng a si lo. Ezekiel bung 20 fate 12, 20 kan zoh ahcun, keimah cu Jehovah nan Pathian ka si ti nan theih theinak dingah ka Sabbath pawl thiangter uh. Cule keimah le nangmah karlak ah, aw, cu pawl cu hminsinnak an si ding, tiah a ti. Va poimawh ve. Ezekiel cun Pathian hminsinnak, a te le a fa pawl hminsinnak ti a ngan bet lai cu. Curuang hi a poimawh zetmi a si. A si le, cuvek ih poimawh cu Jesuh leitlun ih a rat ah khan Sabbath ni hi a rak ul ve maw, a rak ngai poimawh rere maw ti kha in sim le thei kem? Lungawi um khawp mai. Si e, Sabbath ni hi kan rel zo vekin milai tuah si lo ih, Seven Day pawl tuah tla si lo ih, Judah pawl tuah tla si lo ih, amah Jesuh rori leilung a siamser lai, leilung a tuah lai ih, aw, minung hrang a pekmi kha a si. Amah tla minung ih a rat lai ah khan, leilung ih a rat lai ah khan, a ngai poimawh maw ti na sutmi kha Bible kan zoh ahcun tihin a phi a um ding. Zoh sehla ti. Jesuh cu a rak tuallennak hmun Nazareth khua ah a ti. A feh ih amah ih daan vekin Sabbath ni ah sinakok ah a feh. Cathianghlim siar dingah a ding ih amah thu la prophet Isaiah le cangan kha a siar a si. Jesuh cu Bible kan zoh ahcun Sabbath ni ih, aw, biakinn ah a feh ṭheu le Pathian thu a rel ṭheumi kha kan hmu. A ngai poimawh zet a si. Tu ah tla Jesuh ih ra sehla, a ti dan kel vekin ni sarih ni Sabbath ni ah khawm dingin a feh ding ih, khuitawk biakinn ah a feh ding ti kha ruat ding tampi um ta, ruat ding tampi um. Jesuh, Jesuh kan ti si. Jesuh ih tu ih kan caan ah hin ra sehla, khuitawk biakinn ah hin khawm ding le biakinn ropi zetzet ah kha feh dingin a in timtuah ding ti sehla ti. Ruat sehla, biakinn tumpi ah khan Jesuh kha a feh lo tla si thei. Ziang ruangah? Sabbath ni, ni sarih ni ah a ti dan kel vekin a khawm ṭheu ruangah hrekkhat biakinn tampi lianpipi ropi zetzet ahcun a khawm lo tla si thei. A rel thei ngial lo. Ziangahtile Sabbath ni, ni sarih ni a ti dan kel vekin biakinn ah a khawm ṭheu a ti ruangah Jesuh khawmnak biakinn ding kha ṭuat ding a um ta si cu. Khanah khan na sutnak kha tawk mai sehla, ṭha ding a rel ding tampi um ta. A lungawi um a fiang hle mai. Jesuh hman in a ti dan kel vekin sinakok ah khawm ding khan a rak feh ṭheu ti kha in simmi Bible rori in a lungawi um nasa. Asile Jesuh ih thih hnu ah teh, apostol dungthluntu pawl teh khan Sabbath ni hi an ul lai maw ti kha in sim leh thei kem? A lungawi um hle mai. Khami thu la kha ka san hlanah mitu ih Jesuh Sabbath a ul thu kha malten kirsal ka duh ih, pahnih khat te. Jesuh san lai ah khan Farasi le pawl khan Sabbath ni kha anmah ni ta vek khan an ngai cu. Sabbath ni kha an duh dan dan in an tuah cu. Kha kha Jesuh a duh lo nasa. Malte hi Marka tumpi 2 fate 27, 28 ka siar ta ding aw. Cule Jesuh in Sabbath cu minung hrangih tuahmi a si. Minung ih Sabbath hrangih tuahmi a si lo. Minung hi, a ti. Sabbath hrangih tuahmi a si lo. An fiang em? Curuangah Milai Fapa cu zo a? Jesuh. Sabbath tlun khalah bawi a si, tiah a sim. Hallelujah. A van ropi em? Milai Fapa Jesuh cu Sabbath tlun ih bawi a si. Hi Sabbath tlun ih bawi cu Seven Day pawl an si lo. Israel mi pawl kha an si lo. Amah Jesuh a tuahtu rori bawinak Sabbath tlun ih bawi cu Jesuh a si. Hallelujah. Amen. Mi hrekkhat cun Seven Day hrang ih tuahmi si ding te an ti ṭheu, a si lo. Israel mi hrang ih tuahmi tla si cuang lo. Israel mi hrang lawng ah hin kan rak ngai ṭheu ih minung hrang a rak ti ngai maw? Si e. A ngaingai cun himi thu Jesuh in a relnak san hi Israel mi puithiam Farasi pawl kha Sabbath ni kha anmah ni ta vek ah an ngai kha. An duh dan dan kha an tuah. Kha Jesuh in a duh lomi si. Sabbath kha ṭha tein a tuah ṭha le a rem sal le. Himi thu lai rel ding tampi um ih part 2 lamah kan rel ding maw? Himi thu lai ngaih zetmi a si ih. Curuangah kei tla hi tuni tiang Sabbath ka ulnak san hi Seven Day ruangah a si lo. Seven Day pawl ruangah a si lo. Bible ih nganmi le Jesuh ih minung hrang a tuahmi ni sarih ni si ruangah tuni tiang Seven Day ruang ih um ka si lo, he Sabbath ni ka umnak hi maw? Bible le Jesuh thu ruangah si ti kha ka rel bet duh si cu. Ti in sutnak kha ziang maw? Ka hngilh sal le. Aw, lungawi um tuk e. Jesuh a thih hnuah khan apostol kan ti, Jesuh ih dungthluntu pawl khan Sabbath ni hi an la ul lai maw? Wa lungawi um ve. Awle, na thusuhmi kha a ṭha zet. Tulai mi tampi kan buainak a si. Jesuh a thih hnu, apostol le pawl khan Sabbath ni khan ul lai maw? Ti kha Bible in ziangtin a rel ta, tiah kha kan rel dingmi cu si ih. Tirhthlah tumpi 13 fate 14 ah cun tihin kan hmu thei. Perga ihsin an feh sal ih Pisidia ram Antiok khua an thleng. Cutawkah Sabbath ni ah sinakok ah an feh ih an do. Cu Sabbath ni ah biakinn ah an feh, Pathian thu an rel. A fate 42 kan zoh ahcun tin kan hmu leh sal. Paul le Barnabas cu sinakok ihsin an suak ih mipi pawl cun hmai Sabbath ni ih ra sal dingin le cuih Thuthang ṭha sim sal dingin an sawm le. Cu hmai Sabbath ah Paul ra le aw, an ti si cu. Khalai zumtu pawl khan Sunday an ul dah lo ti kha fiang zetin kan hmu thei. Sabbath ni tinten khawm tho zumtu pawl kha. A fate 44 kan zoh le ahcun a hmai zarh Sabbath ni ah a ti. Mi tampi khuasung mi hmuahhmuah ti tlakin Pathian thu thei duh ah an ra suak leh lala. Hmai Sabbath ni ah tla Paul le a rualpa Barnabas kha sinakok biakinn kan ti ah khan khawm dingin an feh leh lala. Cu Bible cun apostol le pawl kha Sabbath ni ultu an si zia kha fiang zetin tu ah khan in tarlang sak ih kha kha apostol le pawl ih an ulmi cu si. Cu lawng tla si lo. Hebru tumpi a fate, a tumpi 4 a fate 9 ah atu vek a si ahcun a ti. An fiang em? Atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni a colh vekin Pathian minung pawl hrangah colhnak ding um lai a si. An fiang e. Cu atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni a colh vekin, khuitawk ah so Pathian kha ni sarih ni colh kha? Eden hmuan ah. Eden hmuan ih ni sarih ni colh vekin, hlanlai mi zumtu lawng tla si lo, apostol le pawl tla khan ni sarih ni Pathian a colh vekin an colh ve lai a si. Pathian minung pawl cun a ti lai a si cu. Cu lawng tla si lo, tin a ti. Profet Isaiah bung 66, fate 22, 23 ah cun, ziangahtile ka tuah leh dingmi van thar le leilung thar cu ka hmai ih an um ringring ding vekin nan hmin khal a um ringring ve ding, tiah Jehovah in a ti. Cule hitin a rak si ding, a ti. Thla thar ihsin thla thar dang leh tiang, Sabbath ihsin Sabbath dang leh tiang, tisa hmuahhmuah cu ka hmaiah in bia dingin an ra ding, tiah Jehovah in a ti. An biak e cu. Leilung thar, van thar kan ti a tla hian Sabbath ni kan ul leh ding thu kha fiang zetin Profet Isaiah cun a ngan a si. Cu tui in sutnak kha Apostol Paul lawng tlan si lo. Eden huan minung Bawipa in a sersiam i ti. Adam le Evi hnen ih a pekmi an ul dingmi kha zumtu pawl rengreng cun an ul, an ul. Israel mi pawl tla an ul, Abraham le pawl tla an ul ti. Jesuh amah rori tla a ul. Apostol rori tla an ul. Tuni tiang Baibal hi a zumtu pawl cun kan ul lai a si. Hmansehla mi tampi in kan sual ruangah tla si lo, kan pianthar lo ruangah tla si loin Baibal thu la kan theithiam nawn lo ih hrekkhat pawl cun tin kan sia le pawl in in zirh lo ruangah kan ul lonak san kha a si. Tin cu lawng si lo, tui kan rel vekin van thar lei thar ah tla kan ul ding laimi kha si, a mak dan cu Seven Day colh ni a si lo. Tui a hmaisa lam ih kan rel vekin, mi tui kan rel zo vekin Sunday ni cu Roman Catholic colh ni a si. Monday ni kan timi cu Greek colh ni a si. Tuesday ni kan timi kha cu Persia colh ni. Aw, tlawngkai ni hnih kan timi kha maw? Tlawngkai ni thum cu Assyria colh ni. Tlawngkai ni li cu Aigupta colh ni. Egypt kan timi kha. Friday ni kan ti, tlawngkai ni ruk, tlawngkai ni nga kan timi kha Muslim colh ni. Tlawngkai ni ruk Saturday kan timi hi Baibal cun ni sarih ni a timi Pathian colh ni, milai ni a tuahmi kha a si. Tu ahcun, aw, Baibal zumtu ṭheuhṭheuh kan si nain, aw, Seven Day pawl lawngin tu hi Sabbath ni Baibal colh ni kha kan lo ul ta a si. Hi kan theih lo ruangah a si, thil dang a si lo. Ale, ka lungawi khawp mai. Nan inn ih ka rak leng cu ka hlawkpi khawp mai. Nangmah ih ngaihdan tel miah lo Baibal rori lawng rinsan in na rel ih a fiang khawp mai. Baibal lawng in na rel kha ka pom zawng tak a si. Nehhnu ah khal caan in pe leh thei kem? Si e. Bawipan damnak caan ah in pe ding ih a patu tla tla. Aw, a patu tla kan rel leh ṭul ding. Si e. Nehhnu ah ka ron leng leh ding aw. A si e. Lungawi. Lungawi. Amen.